amene mwamveramo kuti onse amene sakuyenera kupezeka mchipinda chino kuphatikizapo atolankhani akuyenera kuti atuluke pamene tikhala tikudikira kuti akambirane zotani komanso kuti ndi ati amene awasankhe maudindo osiyanasiyana ku chipani chimene chicha koma mmene ndafuna kufika ndithu kwa mtsogoleri amene kutanthauza kuti zonse ndekuti ziyambe Crossroads Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe pamene tikuyamba kuti ndi msonkhano waukulu wa chipani chimene chicha Peoples kusankha adindo komanso kukambirana fundo zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndikuyakanirapo chisankho cha 2025. tikhalenso tikumva kuchokera kwa ena makamakanso zokhudza mmene akuonera ndi mmene zinthuzo zakhalira kuyambira dzulo kufikira lero lino pamene tikuyamba kuti chipani cha Peoples ndi chipani cha chitatu kuchititsa msonkhano waukulu. Oyamba anali chipani cha Malawi Congress MCP anachititsa msonkhano wawo mu mzinda wa Lilongwe, ndipo kachiwiri kunali aja a Democratic Progressive DPP amene anachititsa msonkhano wawo mu mzinda wa Blantyre. People's Party ndiyo ili kuno kuchititsa msonkhano wake mu mzinda uno wa Lilongwe, ndipo tikuyembekezanso kuona msonkhano waukulu wa chipani cha UDF komanso UTM kamba kuti zipani zimenezi sizidachititse msonkhano wawo waukulu. Onsewa akukonzekera 2025. Kodi tione zotani zokhudza chisankho cha 2025 makamaka nkhani yokhudza mgwirizano kamba kuti kulisonkhani chekudza 50+1 pamene tikamba za utsogoleri wa dziko lino pakali pano unali utsogoleri umene unali wa zipani zingapo omwe akwanitsa kupeza mavoti amenewa. Nde kwaukulu nkuyang'ana kuti kodi chipani cha PP chiyende ndi ndani mu 2025. Ngakhale dzulo tinaonapo a UDF komanso amafunda akupezeka malo ano, koma lero pamene tidziwe chindunji chokhudza nkhani imeneyi kodi ndi ati amene akhala kuyenda nawo ngati iwo achipani cha Peoples. Nifani kumva kuchokera kwa nzanga John Paul Kayuni amenenso wakhala kuyenda malo ano kuona amene zinthu zilili, popeza kuti lero ndi tsiku limene kukhale ndithu kutsiriza kupyeda zokhudza msonkhano umene wa chipani chimenechi cha Peoples. John Paul, tinali pano kuyambira dzulo lija kufikira lero lino a president a chipani chimene cha Peoples kufika ndithu komanso kuoneka kuti ayi chipinda chakongola ndi makaka amene wa chipani cha Peoples. Chipinda chimene chinali chokongola kuyambira dzulo tsiku la lero tikunena kuti akupitirira ndi msonkhano wawo waukulu wa chipani cha Peoples. Anabwera Joyce Banda dzulo pano kuzatsekulira msonkhano umenewu. Tinaona ndithu zachilendo kunena kuti inafika nthawi yoti atsekera kunena kuti ayi tilekeze pompa kwa lero. Aliyense anachoka kumalo kuno dzulo limenelo ndiye abwereranso maono kulawirira pano kuti apitirire. Ndiye a Joyce Banda ndi awafika kalewa moti posachedwa pompano akhale akuyamba ntchito yoponya voti. Tikudziwitsidwa kuti pali ndondomeko zingapo zimene zitachitike pa msonkhano umenewu. Chipani cha PP chikhale chikukambirana makamaka zokhudza malamulo a constitutional amendment, zonsezo zimene akhale akukambirana kenako azaphatikiza ndi ntchito yoponya voti kusankha atsogoleri atsopano a chipani chimenechi. Kungofotokozanso kuti zionetsa choncho kuti a Joyce Banda apita ndithu mwachoncho, palibe wopikisana nawo. Ndiye kuti tikhoza kumawerenga kuti ma convention onse amene achitika pano ya MCP ya DPP ndi ya PP tsopano atsogoleri a chipani chimenechi akungopita okha unopposed kupanga be maintain maudindo awo ngati zikutanthauza chani zimenezi. Zili ndi matanthauzo ambiri. Akamafotokoza ene yakewo akunena kuti palibe amene anaonetsa chidwi kuti apikisane nawo, koma tikapitanso pansi penipeni zimene zikuti tanthauzo lakuti utsogoleri wa anthu amenewa pena tikhoza manena kuti ndi wokakamiza mwina kuyamba choyamba kuti ukhoza kukhala kuti ndi utsogoleri wokakamiza. Tikudziwa kuti kumalawi kuno zipani zili ndi ene ake. Pali zipani zoti amanena kuti chipanichi sungatchule chipanicho opanda kutchula dzina lina lake wina wake. Tikakamba za DPP ndiye mukudziwa kale kuti sungatchule chipani cha DPP kupanda kukamba za Mutharika. Sungakambe za chipani cha PP kupanda kukamba a Joyce Banda. Sungatchule zipani zina ngati mina tingokamba za UDF kupanda kutchula dzina la Muluzi. Ndiye kuti
tikhoza kunena kuti utsogoleri ndi wachidziwikire umadziwika kuti uku ndi auze uku ndi auje. Chinanso ndanena kuti zili ndi matanthauzo angapo, tikhoza kutanthauzanso kuti anthu mwina muzipanizo akukhulupirirabe utsogoleri wa amene alipo pakadali pano. Muzipanimo tikambe za ku MCP ndiye kuti anthu akukhulupirirabe utsogoleri wa Lazarus Chakwera kuti ndi amene angatitsogolere bwino kupita chisankho china. Tikakamba za ku DPP mwina anthu akukhulupirirabe kuti apita kutharika palibenso wina amene angatitsogolere bwino kuposa iwowo. Chimodzimodzi ku PP kuti mwina palibe amene angatitsogolere kuposa a Joyce Banda. Ndiye zili ndi matanthauzo angapo ndithu zimenezi, koma chimene tikunena chimene tikudziwa ndi chakuti zipani zonsezi atsogoleri onsewa akulowa m'maudindo amenewa unopposed. Chabwino wafotokozapo mmene zakhalira ku zipani zina makamaka DPP, MCP komanso ku PP tikungoyembekeza kuti zitokhala moteromo. Ndiye kuti mwachidule nkumayang'ana kuti ku UTM kwene kukhale mpikisano waukulu. Mwina ku UTM tingoyembekezera chifukwa chakuti ndi chipani chimene chakonzanso kuti chikhale ndi msonkhano waukulu posachedwa apa. Ndiye mwina ndizokuti tingoyembekezera kuti nawonso mwina kukhala ndithu ma competition kumeneko kuti chabwino John Paul ndikhale ndikupitiriza ndiwe apa tili ndi chair amene akuyendetsa msonkhano amenewo akamange ndi choncho. Yes sir. Mwina lero ndiziti zimene zikhale zochitika kupatula mwina nkhani yokhudza kusankha adindo. Kwakukulu lero business ya lero monga mwanena kale kuti ndizisankho komanso tikhala tikuunika malamulo oyendetsera chipani chimenechi amene tinaona kuti zina ndi zina panopo sizikugwira ntchito, ndiye tifuna tizichotse zimenezo kuti tibweretsemo zimene zingatithandize kuti tizigwiritsa ntchito makamaka zimenezo tizifanana ndi Political Parties Act imene yakhazikitsidwa posedwapo pa dziko lino la Malawi. Chinanso ndichoti tikhala tikukambirana za mgwirizano ndi azizathu kuti kodi kutsogolo kuno kodi tizayenda mwina athe kutipatsa mpata kuti aneki tizathe kuti ngati tikufuna kulowa mu alliance ndi ena aliwonse tizathe kupanga zimenezozo. Chabwino chinthu china chimene mafuna nditadziwa kuchokera kwa inu ngati wapampando woyendetsa chisankho chimenechi ndi kusapezeka kwa mlembi wa chipani chimenechi amene wanda Ibrahim Matola, mwina pali zifukwa zimene apereka? Sanapereke chifukwa china chilichonse. Tinatsegula kuti aliyense amene akufuna kupikisana nawo mpando uliwonse atha kukatenga ma nomination forms. Ndiye tinadabwaso nafe kuti Matolawo ma nomination form sanakatenge mpaka napano sanatiuze kwenikweni chifukwa chimene sakufuna kubwerera ku chipani kuzapikisana nawo ziko kwambiri. Mwina potsiriza nkhani yokhudza migwirizano makamba kalo mwina ndi zina zimene mukhala mukambira nadzulo tinaona za amafunde komanso a UDF ali pano, mwina ngati PP mukuonda kuti muyende motani 2025? Ifeyo ngati PP takonzeka kuti tita kuzayenda patokha chifukwa chipani chathu tikudziwa kuti chili ndi ma supporters dziko lonse lino la Malawi, koma ngati anthu ena zipani zina zingafune kuti tidzayende nawo tili okonzeka kudzayenda nawo, komanso ngati titaona kuti kutsogoloko kuti ife tokha sitingathe kuzikwanitsa zimenezi tilinso okonzeka kukagwira ntchito ndi azizathu. Briefly in English, you are here today. This is the final day of the elective convention. Maybe apart from voting, what would be another unique agenda that you carry out today? Thank you very much. Today, apart from the voting, we will also be discussing constitutional amendments. We have reviewed our constitution and we saw that some clauses in the constitution were not in line with the new Political Parties Act, so we want to discuss those and make the amendments as we go forward. Another issue that we are going to discuss is consideration of alliances with other political parties. Mainly we need to seek mandate from the convention that the National Executive Committee can decide in future through the Politburo to go into any alliance with the parties that will be available to do so.
Surprisingly, the Secretary General for the party, Honorable Ibrahim Matola, is not part and parcel of this particular convention. Any reasons that he has given to you? He has not given us any reason, and we are equally surprised because we had opened the contest for everybody. He was free to collect nomination papers, but to our surprise, he did not come to collect the nomination papers and has not given any reason for not doing so. Thank you. Come 2025, as People's Party, who we wish to partner with? At the moment, it is not obvious, but we are prepared as People's Party to go it alone. But if any other parties want to come to move with us forward, we are prepared to do so. And if we also review that our chances of winning are very, very slim, we are also prepared to move with other parties that we will see that they will be beneficial to us. Thank you so much. We wish you well. Thank you very much. Titu kulankhula kwa amene opa mpando oyendetsa makamakanso msonkhano waukulu umene wa chipani cha People's. John Paul khani imene makamba ndionera kuti ku PP ndi kumene kukuonekanso ngati kuti a Joyce Banda apita opanda opikisana nawo. Tinali ku MCP Dr. Lazarus Chakwera nawonso anapita opanda opikisana nawo. Chimodzimodzinso ku DPP. Ndiye kuti mwachidule kumene kukuona kuti kukhale mpikisano ndi ku UTM kumenenso taonapo ndithu angapa amene akuoneka kuti akufuna udindo wa utsogoleri. Zikutanthauza chani ku ndale zathu popeza kuti ndi kuti tikhala ndi chipani chimodzi chimene mwina chimene chikhale ndi adindo opikisana chifukwa ku UDF dzulo amene timacheza nawo ena anakamba kuti tikupempha kuti atupene muluzi ndi amene mwina atitsogolere. Ndinakamba poyamba paja kunena kuti ndale za ku Malawi ndi za magazi tikhoza kutero for lack of better words in Chichewa, but these are the politics in Malawi is attached to families where you cannot talk about the DPP without mentioning the name Mutharika. You cannot talk about UDF without the name Muluzi, and sungayankhule za chipani cha PP kupanda kutchulapo a Joyce Banda. In other words, kulibe PP ngati Banda palibe. DPP kulibe ngati palibe Mutharika. Komanso UDF kulibe ngati sipatchulidwapo Muluzi. Mwina kumene kumakhala ngati kuti kumasintha mwina ndi ku MCP ndi zimene taone ku UTM. Komanso mwene zimene zikuchitika chifukwa chakuti amene anali mtsogoleri wa chipani chimenecho anatisiya Saulo Chilima amenewo ndiye sakanakhalapo nawonso bwezi tikunena kuti ku UTM akupita so unopposed. Ndiye the fact that we had ndi zimene mwina zachititsa kuti ku UTM uko kukhale ngati zitsekuke pakhale ngati ka competition anthu ena ayambe kuonetsa chidwi tikudziwa kuti pale anthu ena amene achokera zipani athawa ku zipani zina akabambe achoka ku ku DPP kubwera ku UTM kuti azapeze mpando pakubwera new faces in the name of Martin Mtumbuka kubwera ku UTM ndiye na otero koma zonsezi zikuchitika ndipo ndibwereze zikuchitika chifukwa chakuti achilimawo palibepo akanakhalapo bweziso mwina tili kuyima pano kunena kuti ayi ku UTM kuliso unopposed. Chinthu china imene tamvochekera kwa Kamange akufotokoza kuti mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene wanda Ibrahim Matola sadafotokoze zifukwa zimene sadabwerere koma iwowa ndi ndunanso yoona za mphamvu mwina mwanjira ina nkumaunikira kuti ndikuti mwina sali nawonso gawo la PP for sadapezeke pa msonkhano waukulu. Zimene zikuchitika ku PP sizingasiyane kwenikweni ndi zimene zikuchitika ku UTM. Chimene kutanthauza ndi chakuti ku UTM tikudziwa kuti Amaiko Usi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene anasankhidwa ndi President Chakwera ndipo ali mboma. Pamene chipani ngati UTM chikunena kuti ife tatuluka mchani mubomamo sitiliso mboma yayi. Ndiye sizodabwitsa kuona Amaiko Usi akuzipanga associate ndi chipani cha UTM kapena ndikagulu kena kake mchipani cha UTM kamene kakukamba uthenga wokuti ifeyo sitili mboma pamene iwo ali mboma. Ndiye chimodzimodzi kwa Ibrahim Matola kunena kuti iwo ndi nduna muboma la Chakwera. Iwo pokhala nduna muboma la Chakwera
sangazipangenso associate ndi kagulu kena ka PP, kagulu ka a Joyce Banda ndi anzawo amene akunena kuti ife tatuluka mu mgwirizano watonse. Zitanthauza chani? Chimodzimodzi a Owen Chomanika ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso ndi deputy minister mu boma la Achakwera, sangazipanga associate ndi kagulu kena kamene kali kakupanga oppose chipani cha MCP kapena kamene kakupanga oppose boma limene lipo panopa yamene ndi a DPP. Ndiye zinthuzi zikungotanthauza kuti amatola mukuganiza kwanga atuluka mukudika maonga amatola sali ku PP, amatola sali ku PP, amatola mwina asankha kuti akhalebe ku boma. Sitinganene kuti alowa mboma chifukwa ali mboma kale, sitinganene kuti alowa mboma, koma amatola apapa asankha kumene akuona kuti kuli bwino. Mmene ndi boma muli chani boma amatola ndi nduna ya boma. Ndiye ndikhulupirira kuti sanganene kuti ndikusiya mpandowo ndikukhala ndi awo amene ali kunja kwa boma kuchinawamba matero. Ayi, sanganene kuti ayi kumamenya chifukwa tu nduna ya boma. Timvetsetsane pano, nduna ya boma ndi munthu amene amakhala loyal kwa president, chifukwa chakuti nduna imasankhidwa ndi president. Mwina amalawi mwina ina samadziwa, president akasankha munthu kuti akhale nduna, munthu uja amatumikira kapena chilichonse chimene amakhala kuchita munthu uja chimakhala in the favor kapena chokondweretsa kapena chosangalatsa president. Anthu aja amalumbira, nduna ija imalumbira, pamakhala oath of office komanso oath of allegiance. Oath of allegiance imakhala kuti committing kapena kudzipereka kuti ineyo nditumikira munthu uyuyu amene wandisankhayo. Muona, ndiye imene ndi oath of allegiance komanso oath of office. Chifukwa chake sizodabwitsa kuti anthu akakhala nduna paja sangayankhule zosemphana ndi president. Ndi aja amati akayankhula amachotsedwapo, kapena munthu akatuluka akachoka pa unduna paja kupita kunjako pali anthu ambiri amene anachoka pa unduna sangamakaulule kunja kuja kuti yayi ndili mboma muja mumachitika zakuti chifukwa cha oath of allegiance. Amakhala kuti alumbira zimene zija zimakhala pakana kalekale. Ndiye uyu amene wasankhidwa kukhala nduna, wasankhidwa ndi president, akuyenera kuchita zokondweretsa president yo. Amatola chimene akuchita panopa ndi chokondweretsa a president yo. Sangachite zosemphana kubwera kuno ku PP ndi kumadzakhala umo kunena kuti atilowa mboma ayi sizingatero. Ndiye kuti ndibwereze kunena kuti amatola asankha kuti akhale kwabwino. Chabwino, amene ndi John Poka ino foto zapo zokhudza mmene zilili kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe, kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha PP kumene kukhale kusankha adindo. Tamva kuchokera kwa wapampando wa komiti yoyendetsa chisankho chimene chamene andakamange amene akufotokozapo kuti lero kupatula kusankha adindo amenewa akhalenso makamaka akuunika namba zokhudza malamulo a chipani chimenechi cha Peoples. Mafani ngomva kuchokera kwa Kassim Aubi amenenso anali mkati mwa anayandikira nthawi imene amenewa Joyce Banda amafika pamene tikamba za msonkhano amene kuti ndi tsiku lotsiriza. Tamva kuti ayi akhala kusankha adindo komanso mwina kuunikira malamulo. Bwana ndi mene zinalili mkatimu nkufotokoza kuti ndithu amenewa APP ali ndi kuthekera konse 2025 kima pawo khangakhale zonse zimadziwika pa ballot. Zona Dickson kuti nkhani imeneyi yokhudza kuti ayende motani ku chisankhoku APP-wa asanabise anena kuti iwowo mukukumana kwawo kumene kukuchitika pano china chimene akambirane kwambiri ndi nkhani yokhudza mgwirizano. Akufuna aunikenso malamulo awo kuti kodi ku nkhani ya mgwirizano tiziyenda motani, ndife omasuka bwanji, nanga tikalowa mu mgwirizano ndi ziti zimene ifeyo ngati chipani tizitsatira, komanso amene tikufuna tikhale nawo mu mgwirizano akuyenera kuzitsatira kuchokera kumbali yathu. So apopo ali clear, anenetsa ndithu kuti mwazina zimene azikambirane lero ndi nkhani yokhudza mgwirizano. Koma ngati ukumbukira bwino Dickson, dzulo president wa chipani chimenechi Dr. Joyce Banda
ananenanso kuti pali magulu ena zipani zina zimene zadziwikiratu kale kuti atha kukambirana nawo nkhani zokhudza mgwirizano ngati amafunde wanda UDF amafunde a UDF aja anati atha kukambirana nawo pali a PDP chipani chimene cha anayambitsa akondwani na nkhumwa so zikuoneka kuti anthuwa akuona ndithu kuti chipani pachokha mwina kukwanisa 50+1 chitha kukutha kukhala kovuta ndipo achiyikiratu ndithu kuti akhale flexible kuti whatever chimene chingachitike koma iwo athe ndithu kuonesetsa kuti ayi ukutapita ndi awa ndicho linga choti apange achieve 50+1 komanso china chimene unandifunsa kuti imwina zimene zikuyembekezeka kwambiri lerolo tikudziwa kuti akuyenera kusankha anthu m'maudindo unakambira napo ndi John Paul nkhani yokhudza maposition ena amene mwina sanachite koma nditha kungokufotokozera ndithu kuti mmene anafotokoza chairperson kuti anthu amene akuyenera kupikisana maudindo amene alipo ndi 31 pali maposition 31 amene anthu akuyenera kupikisana pa maposition 31 16 akudutsa opanda opikisana naye nde 16 akudutsa opanda opikisana ndi chisankho ndithu ndi chisankho chifukwa chonena kuti ngakhale akudutsa opanda opikisana naye ma delegates amene ali pano akuyenera kupanga confirm ndithu kuti iyayi amenewo tawavomera kuti zitero chifukwa ma delegates iwa aliso ndi mphamvu yokana kuti ya ifeyo ngakhale izo zili choncho koma icho sitifuna kuti zitero so ndi chisankhobe mwina tingofotokozerapo kuti pa ma position amene akuoneka kuti akudutsa opanda opikisana nawo ndi position yoyamba ndi a president amene Dr. Joyce Banda ndiye kuti apapo akungopatsidwanso mandate ina kuti apitirize kutsogolera chipani chimenechi ku zaka zina zisanu kudziwa kuti malinga ndi malamulo athu azachisankho mmene alili amapanga kuti makamaka malamulo oyendetsera zipani zambiri ma convention amachitika after 5 years so awawa ndiye kuti utsogolero umene ukuchitika pano ikatha 5 years ndiye kuti azasankhaso anthu ena so Dr. Joyce Banda apapo ndiye kuti angopatsidwa mandate yonena kuti atsogolerenso chipani chimenechi kwa zaka zina zisanu zimene zikubwerazi komanso pali ma position ena ngati vice president wa chipani chimenechi anachigawa ma region kuli eastern region central region northern region komanso ku southern region so ma vice presidents amene akuseva panopo alipo ngati kale ma vice presidents ndikudziwa za Lawrence Bisika ku eastern region ndikudziwa za anthu ngati aku central kunonso amenewo akudutsani opposed komanso pali position ngati ya secretary general imene amene amamudziwa anthu secretary general wa chipani chimene chanali Ibrahim Matola pamenepa pali Ben Chakame Ben Chakame wakuoneka kuti alipo okha ndipo chipani chikungoyembekezera kuwapanga confirm kuti amenewo ndiye amene ali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi palinso ma position ena ambiri ndithu amene akuoneka kuti adutsa anopozi madelegate ena akufika kumene akufika kumene kudziwa kuti anthuwa atafika sanagone onse pamudzi pompano ndiye amanena ndithu kuti ayi ena anapangidwa accommodate kwina ena accommodate kwina mwina fa chamakiu amu Lilongwe muno ndimene afikamo koma mwina ndi nkhani yabwino kuti afika zisanayambitsitse chabe kuti afika mtsogoleri atafika kale chabwino ndikhale tumpatsa mzanga John Paul Kayuni koma amene mukuonera mchithunzimo ndithu iyayi ndithu kufika kwa madelegate ena amenenso akuyenera kuti alowe mchipinda chimenechi kufika pa nthawi imenenso a president atafika kale nde zimakhala zovuta delegate amakhala kuti watopa ndizona delegate amakhala kuti watopa kudziwa kuti delegate naye ndi munthu andi ukaona anthuwa ndoti anyamula ndithu zikwama zawo kusenza ndithu kuti akuchokera ena ukutali monga amene timamvera akuti ma delegates onse alipo 1100 kuchoka mzigawo zonse za dziko lino ndiye anthu amenewa ena akuchoka ku chigawo cha kumpoto ku chigawo cha pakati ku chigawo cha kummwera ku chigawo cha kumvuma onsewo abwera kuti azatenge nawo gawo pamenepa ndiye utakuona ndithu kuti mwina accommodation kulupira kuti sangapangidwa accommodate malo amodzi mwina chifukwa enawo akutulukira nthawi zino koma ndithu ndi mwambo mene anthu mwina ndi chiyembekezo chachikulu chifukwa this is a deciding moment chomwe amange pano ndi chimene chionetse tsogolo la chipaniri mu zaka zisanu zimene zikubwerazi mwina ningopitiriza maso chitetezo ndi simasewera chitetezo ndi simasewera ukaona ndithu anyamata ake amene ali pakhomopa amatumbi odzadzana osati kungonenepa kuti kungonenepa ayi koma kunenepa ndi mnofu umene
kuti ndithu atakuchita kuti kukugwedeza kumene iyayi uona ndithu kuti andichita kanthu ya apa ndimpatse John Paul Kayuni amene akhala kuchezanso ndi Franklin Mtambalika zokhudza msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha People's PP chimene mtsogoleri wake ndi Dr. Joyce Banda. Chipani chimenechi chinayamba 2011 ndi pamene chidaoneka ndithu ku dziko lino, pamene tikamba kuti ndi chipani chimene chidadzanso makamakanso potsatiranso Joyce Banda amenewa omwe agwirapo ntchito ndi zipani ngati za UDF komanso DPP. Ndi akuti chipani chilichonse chimakhala ndi komwe chimachokera, ndimenenso mbiri imaonetsera kuno kumalani. Ndipatse John Paul amene mwina usanapite Dickson ukukamba za nkhani ya kumene PP kuchokera, kumene chipani chikuchokera, zipani mene zimakhalira. Tinaona kuti chipani cha PP, chipani chilichonse chimakhala ndi amati logo, simbo yake. Tinaona chipani cha PP chinabwera ndi logo otsekula ndi key kwinako. Zili ndi tanthauzo kuti zimenezo anthu akuyenera kumadziwa kumene malogo a chipani amachokera. Tili ndi chipani cha MCP chili ndi logo yake imene ndi tambala wakuda, ndi makaka ena amene afford zala ziwiri zopanga ngati mphanda choncho. Tikaona ku DPP kuli chimanga chinayi, pali chimanga china mbali chaloza mbali ina china mbali, then pali chiwiri china chake. UDF manja ogwirana, zili ndi matanthauzo okhaokha zimenezo chifukwa umodzi ku UDF, United Democratic Front, zikhoza matanthauzo umodzi chifukwa pa nthawi imene amabwera kuyambitsa chipani chimenechi cha UDF, mwinanso anthu samadziwa kuti chipani cha UDF tikaona zipani zonse kumalawi kuno kumakhala dzina ndi party kumapetoko, United Democratic Progressive Party, People's Party, Malawi Congress Party, koma pali zipani ziwiri afford ndi UDF zimene kulibeko party. Zimenezo ndi mbiri okhaokha imene zili ndi matanthauzo mene amabwera a UDF. Nthawi imeneyo kunali kuti mwina iwowo sangakhale kukhala ngati pate chifukwa nthawi imeneyo panali ulamuliro wa chipani chimodzi, ndiye sizimaloledwa kapena sanali ololedwa, sanali omasuka kuti akhale ndi dzina lakuti pate. Tikaonanso ku afford chimodzimodzi, ndiye nthawi imeneyo ndiye apa kumabwerano zipani UTM makamaka DPP inabwera ndikubweretsa chimanga chimenecho. Pa nthawi imene amabwera mboma kunali kuti kumalawi kuno kuli vuto la njala ndi zina zotero limene likadalipo mpaka pano timayikambabe chaka ndi chaka, koma iwo ananena kuti ife tabwera tiyesetsa kuti njala tithane nayo, ndi anabweretsa chimanga, bringing hope kuti chakudya chilipo mudya. Tikaona awa PP anabweretsa loko ndi key wake loko otsekula kutanthauza kuti tatsekula zitukuko, tatsekula zotani. Muchezi ndi Antambalikawo ifeyo tiyambeketa makomano chimene ndachiona kuno nchionena kuti khangati kuti anzathuwa ayisetsa kumbali ya dongosolo lawo, mukati muone mwina nkhani yokhudza chipikisheni chomwe chimachitika pa khomopa zikuoneka kuti ayisakufuna kuti mulowena amenemu atatenga lezala, mulowena amenemu atatenga mpeni, chifukwa chisankho nthawi zambiri chimakhala chovuta makamaka kwa iwo amene agonja amakhala kuti pang'ono asokonekera ndi ena ambezo rapya mtima, ndi sakufuna kuti mwina mchitike zimenezo kuti mwina ena atenga hamala imene kwakhoma nayo ena, ndi akuonesesa kuti chifukwa chopya mtima, chifukwa chisankho chimakhala chovuta mpake anzathu a chipani china opanga msonkhano wawo kuti anabweretsa anthu akaganizidwe kangwiro timatero kuti awakonzekeretse anthu, ndi kwakulu kwakuti ayisetsa ndithu amene wa chipani cha PP kuti dongosolo liwoneke, ndipo iyayi tengani bwaloli. Zikoma kwambiri. Ameneyo ndi Dickson Chivati Gondwe kufotokozera ndithu ndimene tayambira kuno ku Crossroads Hotel, kumene tikunena kuti ndi tsiku lachiwiri la msonkhano wa chipani chimene cha PP
msonkhano wosankha adindo umene wayamba dzulo. Mtsogoleri wa chipani chimenechi a Joyce Banda wafika kale ali konkuno, tinaona apa nthumwi kuchokera timve kwa mzanga Franklin Mtambalika kuti nthumwi zimene zachokera kuti zimene zafikabe mochedwa ku msonkhano kuno. Mtsogoleri wa chipani chimenechi atafika kale, zonsezi mukatimu ife si ololedwa kuti tilowe kumenemo chifukwa mukhala muli ntchito yoponya voti. Ndiye sakufuna kuti mukhale anthu ena oti si agulu lawo. Ayi okhaokha achipani cha PP ndi amene akuloledwa kulowa mkatimu. Madelegates kapena kuti nthumwi zimachokera ndithu ku zigawo zosiyanasiyana za dziko, tikamba dziko lino ngati la Malawi. So kwabweradi nthumwi zosiyanasiyana zimene lero zikuyenera kuonetsa mphamvu zawo posankha adindo maudindonso osiyana kapena kuti mipando yosiyanasiyana. Ngakhale mafotokoza kale kuti mipando ina apanga kale ndozi, zingeza kuti kulibe opikisana nawo kumeneko, angopita amene wani miyendo, palibe opikisana nawo. Franklin, unacheza ndi nthumwi zina zimene zafika, mwina mtsogoleri wa chipani cha PP atafika kale, akuti achokera kuti amenewa, ndipo mwina achedwa kamba kachani? Nthumwi zipitezi zinafika kale dzulo, ndizambo muno mulilongwe, ena chakunkhoma uko, zoseketsa kwambiri amene amandifotokozera akuti iwowa ndithu chimene chachedwetsa ndikudya phala. Akuti achokera kumudzi kumene phala limene awapatsa mawa lero samaliwonaona yayi, nde amachita ngati samo kukatenga kudya kupitanso kukatenganso lina, zimene zachedwetsa. Ena amafotokoza kuti akatenga mochedwa, amene akanitsitsa ndi makeza ndi mayena ake, akanitsitsa kuti ife zoti akatenga mochedwa tikunamizani, takomedwa ndi kudya. Chipani chatikonzera chakudya dongoso labwino, ndiye timene kuti tigwiritse ntchito tisanabwere kuno zagwira ntchito yosankha adindo m'mipando yosiyanasiyana. Nanga sizimafunikanso kuti ukhale ndi mphamvu m'mimbamo, mukhale bwino, samakhale kuyang'ananso kudandawa kuti kudziwa ntchito yosankha adindowa kuno imakhalanso yotenga maola ochuluka. Mwina tifika mdzulo buno anthu mwina asanaone chakudya, nde chakudya cha maono chimakhala ngati foundation kapena kuti maziko akuti kodi chakudya chine chibweranso nthawi yanji. So mwina anaona kuti yayi kuti tisakavutika kumeneko tichiretu phalali katize kodzera tize katani koma ntchito ikagwirika kumeneko. Chabwino Franklin, dzulo tinaona kuti kunafika nthumwi, tikhoza kutero kapena kuti mamembala zipani zina zimene si APP, kunali amafunde kuno, kunali UDF, kunali PDP amene anafika kuno. Unacheza nawo iweyo, amati chani? Of course anatiuza kuti abwera kuti azapange support anzawo, koma panalinso kukamba kuti mwina a possible alliance mgwirizano wa zipani. Chipani chimene chatsogola kwambiri pa nkhani ya mgwirizano umenewo ndiye kuti nchamafunde, chomwe mtsogoleri wake ndi a George Mnesa. Ndinacheza nawo Mnesa kumaperopero Maibanda yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha PP, atayankhula anakana kuyankhula nafe, atolankhani kuti ayankhula nafe lero. Koma kumaperopero ndinacheza ndi Mnesa kuti Maibanda afotokoza kuti mukuchita zokambirana kapena kuti makhala mukuchita zokambirana kufikira lero. Kodi mgwirizano umenewo amalawi mungauze zotani? Ndanena kuti ayi nzoonadi takati kuchita zokambirana, ndipo mgwirizano wathu ndionena kuti ife ngati mafunde tili ndi makhansala amene afuna ayimire pa chisankho chikubwerachi, tilinso ndi ma MP amene afuna ayimire pa chisankho chikubwerachi, chimodzimodzinso PP. Komano kuti amene wachite bwino kunafunika tithandizane, chifukwa kuti dera lina limene chipani cha PP chili ndi mphamvu kwa basi anthu amachitsatira kwambiri, pamene kwina sachitsatira kwambiri, koma mafunde kumeneko imapezeka. Ndiye mgwirizano wathu ndionena kuti tikayika khansala kapena MP kumeneko tithandizane. PP tithandize ngati tikuyika khansala kapena MP, ifenso tithandizanso PP kulera kumene ayika khansala kapena MP. Akutero ndiye mgwirizano umene akukambirana pakali pano, koma zambiri afotokoza paja Maibanda amanena choncho kuti lero atifotokozere kuti chitsogolo cha mgwirizano umenewo chikhale chotani. So mgwirizano wawo ndiye ukungolekeza pa ma MP ndi makhansala. Ma MP ndi makhansala ukudziwa kuti amene akachita bwino pa ground ndi pamene ndithu kuntunda kuso kutho kuchitika zinthu mosatani mosavuta. Komano funso nkumati kodi PP ndi mafunde mphamvu zawozo nzokwana kuti mpaka atha kugonjetsa zipani zina pa chisankho chikubwerachi? Mwina funso nkumakhala limenelo yankho nzachidziwikire. Tinaona ku msonkhano wa
DPP ku Blantyre, kunabweranso UDF, kunabwera nthumwi za UTM, komanso zipani zina. Anafunsa anzathu ku Blantyre achina Alex Banda kuti kodi tivomereze pano kuti kupita chitsogolo muchite mgwirizano ndi zipani zimene zabwerazi kuno. Ananena kuti ayi, anavomera indirectly, komano amatero kuti zokambira nazo sungapange rule out zilipo chifukwa 50+1 ija mzanga John Paul ikuopsa chipani chimodzi sichingadutse, umafunika achite mgwirizano. Koma chimene anafotokoza Samnesa dzulo nchakuti nthawi zambiri zipani zimafuna zichite mgwirizano pa 11th hour kapena nthawi yotaita, nde iwo aganiza kuti achite zokambirana ndi PP ndi zipani zina kumayambiriro kuno chisankho chisanafike. Komanso nkhani ina mzanga John Paul ndiyokhudzana ndi ma convention amenewa, chifukwa PP kuchititsa convention yake nthawi ino. Amnesa kuti chipani cha Mafunde chimachititsa convention 6 months before general election, sungeza kuti adzachititsa convention yawo chaka cha mwezi wa Machi, patangotsala miyezi 6 kuti tichititse chisankho chimene cha 2025. Nde kugwirizana kuku kuti chisankhocho makamaka zipani zagwirizana kunafunika maneki kapena national timati elective conferences agwirizane kuti tichite ubale ndi Mafunde ngati kunoko ma delegates acha akasankha nthumwi zatsopano zigwirizane kuti azoona tichite ubale ndi Mafunde chifukwa tipindula ABCD. Pamene chipani cha Mafunde chikazachititsa convention mwezi wa Machi chaka chamawa, pamene chizakhale ndi mphamvu because nthumwi zake zasankha adindo amene adzayendetse chipani chochokera 2025 mpaka mwina 2030 ndi amene adzakhale ndi mphamvu zopereka chisankho. So ndimaona ngati tiunikirenso pamenepo kuti awa ndatsogolera awiri, chipani cha PP komanso cha Mafunde amene akukambirana, koma akuluakulu pansipa sanawuzidwe ndi akafotokozeredwa pamene apange chisankho. So ndimafuna tiunikirenso pamenepo kuti migwirizano ngati imeneyi ndi imene yaonekeratu pano kuti chisankho cha 2025 zipani palibe mwina satinamiza zipani zina kuti ayi tipita tokha. Ndiona ngati kuti ndikovuta 50%+1 ndikovuta. Uku kunkuyamba tikhale tikumva mkati mwa ndime kuti akuti achita ubale ndi akuti, koma pakali pano chachidziwikire chakuti a Peoples alero kuti akuchita ubale ndi achipani cha Mafunde. Ubale wake makhansala, ma MP komanso kuthandizira atsogoleri awo, koma chipani cha PP chanenanso kuti mtsogoleri wake akudzayimira chisankho cha 2025. Sinzi kuti amene angabwere azibwera kumbuyo, sikuti iwo akakhala kutsogolo. PP sikufuna kuti idzayimbiridwe belo, ifuna kuti iyeyo ndimene idzarani kuti idzayimba belo. Franklin, tinaona atsogoleri amene wa zipani zimene zitabwera dzulo, kodi lero abwera amene waonawo? Lero amenewa sadabwere. Maono timazukuta ndithu taona ayi makamene akuoneka ndi orange loko mmene tikumudziwira PP eti zipani zimene zinabwera dzulo sizikuoneka makaka ake for obvious reasons. Undi timati msonkhano osankha adindo umakhala ngati wachinsinsi wapachiweniweni, ndi akasankhasankha kuti atiuza kuti wakuti ndi amene amusankha pa secretary general, uyu ndi president, kumapeto amakhala ndi maspeech kuvomereza kuti atakwangula zonse pamene abwezi aja atha kubwera. Komano tinaona UDF dzulo, tinaona PDP, zipani zimene zinakonekeranso ku misonkhano ya zipani zina. Titelo kuti kodi konseko iwo afuna achite nawo ubale. Ndiye ndikuona ngati kuti chisankho cha 2025 chikhala chosangalatsa pano pasunganene letu chifukwa kubweranso UTM. Ndi mmene mmafotokozera muja UTM ndi mmene apanga set tingati chitsanzo china chake chapaderadera, chifukwa tinaona MCP inapangiratu endozi mipando ina, ku DPP iso anapangiratu endozi mipando ina, kuno taonanso over 16 positions apangidwa kale endozi. Koma UTM yati ayi, every position is going to be contested kuphatikizapo wa mtsogoleri. Ife pano pa Zodiac nakuti ayi amenewa tichita mtsutso pache akafotokoze mfundo zawo asanachite convention. So ni zinthu zosangalatsa kwambiri, koma chisankho cha 2025 chikhala chisankho cholisunganeneretu kuti kuchitika zakuti chitichechemutsa. Chabwino, ameneyo ndi mzanga Franklin Tambalika. Zikomo kwambiri Franklin. Tikupitirira kuno ku Crossroads, koma mukatimo tinafotokoza kuti sife ololedwa kuti tilowe menemo chifukwa ife si APP. Amene alowa menemo ndi okhawo APP komanso amene ndi nthumwi pa Chingerezi akumatero kuti madelegate kapena nthumwi. Zimenezi ndi zimene zimakhala ndi mphamvu kuchipaniko zosankha adindo kapena atsogoleri, ndiye ndi amene alowa mkatimo
muli madelegate okhaokha, muli nthumwi zokhazokha zimene zikhale zikusankha atsogoleri a chipani chimenechi cha PP pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Kuno ku Lilongwe ku Crossroads lero kwacha ndithu kadzuwa apo ndi apo kammitambo kumakhala kuti kubisalira kuzawala kutuluka kulowa kutuluka kulowa, komanso mphepo ikuomba ndithu motero kuti ena amene akumva kuti yayi apa mwina thupi langa lachepekedwa akumakokerabe cha mphepo pang'ono, koma ndikanyengo ndithu kofundirapo kamphepo kumaomba kadzuwa kumalowa kutuluka kulowa kutuluka. Tikhale tili kuno ngati Zodiac television komanso amene mukutimvera pa wireless kukupatsirani zonse zimene zikuchitika kuno. Tikhalenso tikubwera pano kudzafotokoza akatsiriza kupanga kusankha adindo mkatimo, akatsiriza kuponya voti kuti tikupatseni zotsatira za voti imeneyo. Koma pakadali pano tiyambe tayima kayepo mpano tibwerere ku main station at Bridge House Zodiac Broadcasting Station kuti mupitirire kuonera zina ndi zina komanso kumvera zina zimene tikupatsireni. Ine ndi John Paul Kayuni. Njala imeneyo Asaidul Facebook. Kita Facebook.